Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Altan Syakir dari sesi Selasa A. Di sini saya akan membuat bedside kabinet dengan brankas dan kulkas. Saya menggunakan aplikasi AutoCAD 2021. Yang pertama kita harus lakukan adalah mendownload template atau membuat template. Jika sudah muncul seperti ini, lalu kita ke model dan kita masukkan perintah unit. Ini menggunakan desimal dan 02 angka di belakang titik. Saya menggunakan satuan milimeter, lalu klik OK aja. Terus kita tulis perintah limit. Limit digunakan untuk membuat ukuran pada workspace atau kertas yang akan kita gunakan. Di sini saya akan menggunakan kertas A1, yaitu right cornernya 841 594. Lalu perintah berikutnya adalah create display. Tegas yang kedua. Lalu kita masuk ke perintah yang terakhir, yaitu zoom. Kita beri huruf A, lalu kita enter. Jika sudah seperti ini, kita kembali lagi ke layout 1, lalu hapus garis tepinya, tinggal diklik kanan dan erase. Lalu kita ketik perintah mv, lalu kita klik kiri bawah, kita drag sampai kanan atas, lalu kita klik 2 kali di workspace nya ini, di kertasnya. Kita tinggal atur aja sesuai yang kalian inginkan. Jika sudah seperti ini, kita kembali lagi ke model. Nah, di sini kita akan membuat yang pertama adalah ini, tampak depan, yaitu menggunakan tools rectangle. Kita tinggal tarik gini, terus masukin angkanya atau ukuran. Nah, seperti ini. Dan untuk membuat kotak yang di dalam ini, saya menggunakan tool yang bernama offset. Ini udah tahu, tinggal di enter aja, terus klik objeknya, kita masukin 3, enter. Jika sudah jadi seperti ini, saya akan membuat ininya terlebih dahulu. Caranya mudah dengan menggunakan tools bernama line. Sebenarnya bisa menggunakan polyline, cuma lebih mudah menggunakan line karena saya baru belajar. Sudah jadi seperti ini, kita lalu buat ini, kotak yang ini. Kita ke line lagi, tools bernama line, kita turun 20, ininya 94. Kita ke line lagi, 1,
Nah, di sini saya akan membuat kotak di dalam ini atau brankas namanya. Caranya masih sama, menggunakan line. Kita taruh sini dan tarik garis ke kanan, kita ketik 5, lalu ke atasnya 50. Ini ukurnya tergantung gambar kalian, jadi sesuai gambar kalian aja. Nah, ini sudah jadi. Lalu kita buat yang kotak di dalam ini. Caranya menggunakan rectangle, lalu kita tarik garis. Nah, jika sudah seperti ini, kita ke tools bernama line dan kita ketik 15, ke bawahnya 20. Dan untuk mengisi kotak kecil-kecilnya ini sangat mudah. Pertama kita bagi dulu menjadi 3. Lalu kita pergi ke rectangle lagi, kita tinggal masukin aja. Ini berapa ini? Bentar. Dan untuk mengulang kita pencet Ctrl Z. Nah, seperti itu. Kita pergi ke rectangle lagi. Kita harus pencet ini dulu kalau mau gambar. Jika dikira kurang tepat atau miring, kita tinggal ke move, kita blok lalu ke move, kita klik objeknya dan kita geser. Maaf, ini kenapa tidak bisa geser. Nah, lalu kita pergi ke rectangle lagi, kita ulangi aja. Kalau tidak rapi, bisa dibenerin lagi, tidak usah khawatir.
Dan untuk menghapus garis ini, kita pergi ke ini, erase, lalu kita pilih objeknya, menghapus. Nah, untuk ininya udah jadi, kita akan pindah ke sini, yaitu ininya. Caranya sama seperti tadi, kita pilih rectangle, kita masukin, tinggal kita geser aja. Lalu untuk membuat gagangnya seperti ini, kita ke rectangle, kita masukin 4, terus 10 ya. Dan untuk membuatnya melengkung, kita menggunakan tool bernama fillet. Kita ke radius ini di bawah, kita kasih angka 4, kita enter, lalu pilih objeknya dan pilih objek kedua. Nah, seperti ini. Kita ulangi lagi di sisi satunya seperti ini, tinggal kita rapihin. Untuk gambar 1 tampak depan sudah selesai. Kita akan berpindah ke tampak sebelah kiri. Caranya cukup mudah, yaitu dengan ini, dengan rectangle lagi, kita masukin, lalu kita pergi ke line, kita masukin 55. Dan gambar kedua tampak sebelah kiri sudah jadi, sudah selesai. Kita akan membuat gambar tampak belakang sekarang. Sama caranya, itu sama dengan menggunakan rectangle. Terus kita tarik garis, untuk tampak belakangnya sudah selesai. Kita akan berpindah ke tampak bawah. Tampak bawah sangatlah mudah untuk gambar saya. Mohon maaf, kita ulangi. Kita akan berpindah ke tampak kanan.
Kita ke lain lagi. Sebenarnya bisa menggunakan polygon, cuma agak susah. Kita cari yang gampang aja, cari yang simple. Nah, untuk yang terakhir adalah tampak atas. Ini udah, dan ini sudah. Sekarang yang belum, yang ini tampak atas. Sepertinya ini terlalu mepet, kita move. Sebelumnya kita harus memilihnya ini dulu menjadi ortho agar bisa 90 derajat membentuk siku-siku gitu. Kita ke line, terus kita masukin 45. Nah, setelah udah selesai, kita cek di page layout. Maksud saya, kita cek di layout 1. Ini kan tidak sesuai, tinggal dibenerin, sesuaiin aja. Masih tidak sesuai, kita rubah di modelnya. Tinggal kita move aja, tinggal kita geser-geser. Kita lihat lagi di layout 1. Nah, ini udah bisa, udah selesai. Sekarang kita kasih keterangan aja. Itu dengan cara dikasih ini teks, multi teks. Kita tarik garis ke sini, terus atur ukuran fontnya. Kita kasih nama. Nah, jika sudah seperti ini terlalu mepet, mohon maaf. Kita geser dulu ini. Lalu kita kasih nama lagi yang ini, kasih keterangan. Kita kasih keterangan untuk semua gambarnya. Jangan lupa untuk mengatur fontnya.
Kita cek lagi di layout 1. Ini sepertinya terlalu mepet, kita rubah. Kita tinggal sesuaiin aja seperti tadi. Kita cek lagi di layout 1. Nah, udah selesai, udah benar. Sekarang yang kita harus lakukan adalah menambahkan ukuran, keterangan ukuran, yaitu menggunakan tools bernama linear. Cara menggunakannya cukup mudah, tinggal kita klik di sudut-sudutnya aja. Seperti ini. Tinggal kita kasih keterangan aja di semua objeknya. Kita akan ulangi untuk semua gambar-gambar ini.
Ini sudah selesai. Sekarang kita akan cek di layout 1. Nah, ini udah selesai, udah bisa. Sekarang kita akan membuat, di sini kita akan membuat kita akan membuat etiketnya. Cara membuat etiketnya ini, keterangan pada etiket cukup mudah dengan menggunakan teks. Kita tinggal buat kotak gini aja, terus kita masukkan materialnya. Jangan lupa untuk memberi italik pada yang berbahasa asing seperti ini. Kita beri ke teks lagi. Jika dirasa tidak tepat, tinggal kita geser aja. Ini saya menggunakan skala 1/10. Dengan satuan milimeter. Ini adalah produk yang sudah jadi, maka akan seperti ini. Sekian dari saya, terima kasih.